Your Excellency. Good morning, Honorable Chair, Honorable National Assembly members, Honorable Ministers, Permanent Secretaries, with all other protocols respectfully observed. We are very pleased to be here today to come and respond or to answer to the call that you made in regards to the issue of the Gambian immigrants in Germany. And to first of all put it into context that the invitations that you have given us that resulted in the postponement of those meetings was as a result of the exigency of service. We know that this is a very important issue to us and a concern, but because letters came in on at times when the key actors were not present, and it was prudent and also mutually agreed that we should postpone them until we are able to get the presence of all the relevant ministers and sectors to come and join me to be able to respond and address this thing collectively. So on that note, I wish to apologize for those delays, because it was not meant for delays, but it was the circumstances surrounding the engagements of our ministers. Today we are here, and I am very pleased to say that we have all the key actors that are needed to move on with this process. And I want to thank all of them for having time. Most all of them arrived yesterday, and last night we had to call them. You can see the importance that is attached to this. With regards to the issues that you have raised, I think we are lucky we have the Minister for Interior here today. You also have the Minister for Foreign Affairs and their permanent technical team. And I am aware of the fact that some times ago you went to Germany as a result of a networking partnership that brought both of you together. And we knew that there were discussions that took place. I want to just put on record that when you came back, I didn't know that you visited the president, which was a good thing, so that he knows, because he gives it a very important focus. But also to say that we did not receive any report in my office to know what was the report of your visit and the purpose of your visit. That would have helped us to be able to engage constructively. So I will urge you to assist us to have access to those things, because if you don't have the information, you cannot act on it. And I believe, I cannot speak for the ministries, but as the National Coordination Mechanism on Migration, I have all the sectors that are there, and when the report comes, we share it there. I am not aware of that, and I did not see it, it did not come to my attention. So therefore, we could not have acted upon it. Now that there is this constructive engagement with various sectors that are there, I want you to understand that we are all committed to this, and we are going to look at it and address it strategically, and to thank you also for the efforts you have done for coming out with what I have heard, the concession that they have given us as Gambia, and the fact that you are able to engage the parliamentarians to come up with that is indeed a great achievement, and I want to thank you on behalf of our president and on my own behalf for the great work that you have done on that. In that light, I would like to throw the question to the relevant institutions to be able to respond accordingly. Thank you. But before that, let me just say this. I'm surprised that you have not been informed about it, because when I met the president and the document that you asked me to prepare, he said it was meant for the cabinet. And I remember very well. That was Monday, Tuesday. Wednesday, the chief protocol phoned me. He said, the cabinet is meeting. If your document is ready, and Bile left immediately with the document to the presidency. And he submitted it. And I'm sure that the document was submitted to the cabinet. As a result, the president even had a task force created for this purpose. They came here, we had a meeting. I think the foreign minister can say something about all this because he knows that. And they came here, we had discussion, and I'm surprised that the vice president didn't know anything. But they are the custodians of the document, the foreign minister, they have the document. Okay, that's fine. We are here today to just, Your Excellency. morning. Good morning, our Honorable Chair, Honorable National Assembly members, Honorable Ministers, Permanent Secretaries, with all other protocols respectfully observed. We are very pleased to be here today to come and respond or to answer to the call that you made in regards to the issue of the Gambian immigrants in Germany. And to first of all put it into context that the invitations that you have given us that resulted in the postponement of those meetings was as a result of the exigency of service. We know that this is a very important issue to us and a concern, but because letters came in at times when the key actors were not present, and it was prudent and also mutually agreed that we should postpone them until we are able to get the presence of all the relevant ministers and sectors to come and join me to be able to respond and address this thing collectively. So on that note, I wish to apologize for those delays, because it was not meant for delays, but it was the circumstances surrounding the engagements of our ministers. Today we are here, and I am very pleased to say that we have all the key actors that are needed to move on with this process. And I want to thank all of them for having, and most all of them arrived yesterday, and last night we had to call them. You can see the importance that is attached to this. With regards to the issues that you have raised, I think we are lucky we have the Minister for Interior here today. You also have the Minister for Foreign Affairs and their permanent technical team. And I am aware of the fact that some times ago, you went to Germany as a result of a networking partnership that brought both of you together. And we knew that there were discussions that took place. I want to just put on record that when you came back, I didn't know that you visited the president, which was a good thing, so that he knows, because he gives it a very important focus. But also to say that we did not receive any report in my office to know what was the report of your visit and the purpose of your visit. That would have helped us to be able to engage constructively. So I will urge you to assist us to have access to those things, because if you don't have the information, you cannot act on it. And I believe, I cannot speak for the ministries, but as the National Coordination Mechanism on Migration, I have all the sectors that are there, and when the report comes, we share it there. I am not aware of that, and I did not see it, it did not come to my attention. So therefore, we could not have acted upon it. Now that there is this constructive engagement with various sectors that are there, I want you to understand that we are all committed to this, and we are going to look at it and address it strategically, and to thank you also for the efforts you have done for coming out with what I have heard, the concession that they have given us as Gambia, and the fact that you are able to engage the parliamentarians to come up with that is indeed a great achievement, and I want to thank you on behalf of our president and on my own behalf for the great work that you have done on that. In that light, I would like to throw the question to the relevant institutions to be able to respond accordingly. Thank you. Well, before that, let me just say this. I'm surprised that you have not been informed about it, because when I met the president and the document that you asked me to prepare, he said it was meant for the cabinet. And I remember very well. That was Monday, Tuesday, Wednesday. The chief protocol phoned me. He said, the cabinet is meeting. If your document is ready, and Bire left immediately with the document to the presidency. And he submitted it. And I'm sure that the document was submitted to the cabinet. As a result, the president even had a task force created for this purpose. They came here, we had a meeting. I think the foreign minister can say something about all this because he knows that. And they came here, we had discussion, and I'm surprised that the vice president didn't know anything. Because they are the custodians of the document, the foreign minister, they have the document. Yoo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ, too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la. Ali hakketu Bonnoiso ɲiŋ na. M baadiŋolu, komeŋ Barrow la mansakunda, the problem there, wo lem ko lack of coordination, lack of communication, and lack of interaction between offices. For example, how dare the office of the vice president or the vice president, her in particular, was not aware of all these transactions through documentary transaction between National Assembly, Ministry of Foreign Affairs, President's Office. She is not aware of it. I doubt. And that surprised me. And Sidia Jatta also clarified that to her. That surprised him much. How comes she doesn't aware of it? He doesn't aware of it. So, m baadiŋolu, meŋ mu kuwo ti, komeŋ m be meŋ fo kaŋ teŋ, National Assembly, i la committee meŋ be looriŋ ɲiŋ kuwo kunna, business kuwo la, ka a fo meŋ na mansakunda la ministry bundaalu be looriŋ dookuwo meŋ ne, meŋ ka kuwo control, ka a kisikisi. Sidia Jatta ɲolu, komeŋ i ye kumandiroo ke vice president la le, i ye kumandiroo ke foreign minister la le, aniŋ interior minister. Bari ɲiŋ mu asuntoolu ti, komeŋ Spanisolu ka meŋ fo affairs, wo le mu ɲiŋ ti meŋ, Gambia diŋolu meŋ be siiriŋ banta la, koleyaa kuwo be i kaŋ, puru niŋ i naata i si naa bula noo any sudden deportation o kono le ka bo naŋ wo bankoolu meŋ kaŋ i be resident niŋ jee to. So for that being the case, bari dulaa kiliŋo ɲiŋ maakaŋo be warariŋ daameŋ wo lemu jaamaŋ ti, meŋ santeŋ itolu i maŋ kuu jiibee. The only thing wo lem doroŋ itolu lafita doroŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ, itolu maŋ lafi a la i la bankoo kaŋ, you will be deported back to your origin. So, agreementolu keta le niŋ Gambia bankoo ye meŋ sign through EU convention la protocol la agreementolu la. Bari it's a one block, EU is a one block. So, any agreement is applied to all those member states. Komeŋ ɲiŋ bankoolu bee tu i la block ɲiŋ, agreement wo agreement daa Brussels, kiliŋ wo kiliŋ i si a apply noo le i la bankoo kaŋ, bataa te jee to. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, jaamaanoolu ko itolu la bankoo kaŋ, Gambia diŋolu meŋ be siiriŋ jee, i si a ko itolu ye meŋ categorize ko they are criminals, they've been convicted, i ye i muta le, i ye i muta kuu jawu kewolu la bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ doolu be jee wolu exhaust le puru niŋ i naata i la legality la bankoo kaŋ, komeŋ ka sabati wo jaaman bankoo kaŋ i be dinkiraa meŋ to, because muneŋ i maŋ documento soto, documento meŋ jaaman require ta a la puru ka sii wo bankoo kaŋ. Doolu be jee, they were convicted, komeŋ i ye i muta le kuu jawu kewo la. So, itolu la luwaa mu muŋ ne ti, lontaŋo meŋ naata sakoo te undocumented, kayiti te i bulu, i ye i faŋ dundi kuu kono meŋ be ko criminal activities, niŋ i naata i soroŋ. So that means ite te entitlement o soto noo la ka sii wo bankoo kaŋ. I ko moolu, moo wuli naani i ye meŋ fo, komeŋ i ɲanta meŋ sayin la Gambia bankoo kaŋ. But komeŋ m be ɲiŋ karte faŋo meŋ kono teŋ, aniŋ fanaŋ kuwolu meŋ be keriŋ, mansakundaa be siiriŋ, a ɲaatonkoo, puru doroŋ ka Gambia diŋolu a be appease la ɲaameŋ niŋ i naata kuu kotoŋ la puru a be karte kesoo soto la i bulu ɲaameŋ. I maŋ paree ka i la agreemento meŋ niŋ ɲiŋ bloc ye a sign meŋ be ko Europe, puru ka a fulfill, fo i fintita, Europeanolu fintita, i diyaamuta kuwo la, i ye kuwo bee kata, bari saayiŋ i ye a fele. I ka Gambia diŋolu sika le, i ka naa ka i jindi airport o to, ka i deport naŋ, niŋ i maŋ a fo meŋ ɲininkaa ko i maŋ a kalamuta. Bari foreign minister loota la ko, i ye moo wo moo meŋ samba naŋ ka naa ka i fayi airport o to, i maŋ a kalamuta. So, a naa jiibee ɲaato niŋ kacaa kono fanta fo minister meŋ marata bankoo kono kuwolu la, fo ate be clarification o ke noo la ɲiŋ kuwo to. Bari Sidia Jatta ye meŋ yitandi Doctor Isatou Touray la ko, Ite be tara noo la i la ofisoo to ɲaameŋ sako moo meŋ be ko vice president. Ite maŋ kuwolu kalamuta minister meŋ mu foreign affairs ti, a ye bo Gambia bankoo kaŋ, a ye taa fo Germany bankoo kaŋ. Kuwolu la meŋ be dendiŋ migration la bankoo la kuwo, ite mu second person to the state. Meŋ be ko moo fulanjaŋo Gambia bankoo kaŋ meŋ ye palaasoo mara, meŋ warata a bee ti, ate le mu Doctor Isatou Touray ti. So wo maŋ kalamutandiro ke ko minister meŋ be itolu koto. Bari ministry bundaa wo ministry bundaa, ŋa a loŋ be president niŋ vice president le koto. Niŋ president fintita, vice president wo le ka ke president. So saayiŋ, niŋ minister bota bankoo kaŋ meŋ marata banku diŋolu mennu be siiriŋ Gambia ye banta la i la kuwo la, fo a ye taa wo kuwo daa meŋ be ko i be alihaaloo meŋ to jee to a maŋ ɲiiɲaa, niŋ i naata hadamadiŋyaa la ko migration o, moolu ye right meŋ soto ka bo i la bankoo kaŋ ka taa banku kote kaŋ. Though i dunta jee illegally, but niŋ i futata, they have to treat you like other human beings. I maŋ ɲaŋ ne i treat la likewise or otherwise inhuman. I ye a je le. Komeŋ, ka naa ka sii ko ka ɲiŋ fo ɲiŋ committee ye ko, ate wolu la taa, a maŋ a kalamuta, i niŋ meŋ naata, a maŋ a moyi, a ripootoo maŋ futa a ma a la ofisoo to. A ko a ye a moyi ko, i taata president la ofisoo to, i ye i la ripootoo dii jee le, wo keta kuu kende baa ti, a ye jayiroo ke, bari ate buloo maŋ laa, aniŋ i maŋ ɲoo je fanaŋ. Bari ɲiŋ ka a ye ko, saayiŋ, protocolo ɲiŋ, wo ye ɲiŋ kuwo bee document le ka a yitandi ko, president ye task force meŋ londi puru ka naa itolu Sidia Jatta ɲolu puru ka kacaa ɲiŋ migration kuwo la, aniŋ fanaŋ ɲiŋ la taa kuwo la jaŋ na foreign office, ka taa German bankoo kaŋ, ka taa diyaamu ɲiŋ migration problemoo be dendiŋ Gambia diŋolu kunna jee. So saayiŋ, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, woto saayiŋ, Barrow la administration o, sako ate faŋo la second person, meŋ be ko Doctor Isatou Touray, ɲiŋ kuu meŋ be laariŋ teŋ meŋ is a serious concern. Niŋ i naata Gambia diŋolu la karoo la meŋ a warata baake, because Gambia diŋolu meŋ be banta, they contribute lot, lot to our socio-economic. So ɲiŋ mu kuu le ti i maŋ ɲaŋ na to take it lightly, to handle it lightly. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ, a ɲanta ke la dookuwo le ti, dookuwo meŋ they have to be fully committed to it to resolve this problem. Ka ɲiŋ problemoo ka a topatoo once and for all. Because muŋ ne, Jamanoolu di itolu i pareeta le, ɲiŋ moolu i be i murundi la Gambia bankoo kaŋ by hook or by crook. Bari i ko, i ye moo 20 meŋ samba naŋ teŋ, i ye i drop le at the airport, i maŋ a loŋ jumaa le ye kayitoo dii i la, travel document o. Saayiŋ, niŋ travel document o, i maŋ wo soto, i ka bo naŋ wandi bankoo kaŋ, saayiŋ jumaa le be wo credit noo la ko ɲinnu mu Gambia diŋolu le ti? So that's the problem. The international protocol, you cannot deport any person, any individual to any country daameŋ a maŋ travel document o soto, whether it will be a TC, travel certificate, or the traveling document, meŋ be ko passport, to certify that ɲiŋ person belongs to that particular country he or she is repatriating to. So, niŋ wo coordination o aniŋ communication o is lack, niŋ wo foota Adama Barrow la mansakundaa kono, this is very grave. There is a lot of gravity on this matter because of the lack of communication and the lack of coordinating things coming between the ministries and departments. Because how comes wo be ke noo la ɲaadii? All this, ɲiŋ meŋ be circulate kaŋ, foreign ministry aniŋ interior ministry, ka taa vice president, ka taa president la office to, vice president ko ate maŋ kuu kalamuta wo to. Wo jaakaloo warata le. Wo le ye a tinna Sidiya ka a ye ko a jaakali baake komeŋ ate maŋ ɲiŋ kalamuta, bari president ye task force londi kuu meŋ na fo i naata itolu niŋ wolu siita le ka kacaa. A ye sampuloo faŋo laa naŋ a ye ne ko Doctor Tangara can say something about it. Wo le mu ti doroŋ, i ye kacaa meŋ ke ministry bundaa la kuwo la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ migration o la, aniŋ i la ɲiŋ taamoo la ka taa Germany puru ka diyaamu, Jamanoolu be looriŋ meŋ kaŋ ko Europe bloc la agreement o. i la agreementoo meŋ i ye a dayi niŋ ɲiŋ bankoolu mennu i la moolu be i la bankoo kaŋ puru meŋ exhaust-ta puru i la legal procedure la puru ka siti bankoo kaŋ aniŋ criminalolu ti meŋ convict niŋ i ye i fintindi be i deport la le. I ye a je. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a jaakaloo warata, bari foloo i ye a maamandi le, wo tumoo niŋ presidential karte fawoo ɲiŋ na waatoo sutiyaata ɲoo la, mansakundaa naata naa moratorium ke, i balanta i ko i te moo deport la naŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye forcé ke fo i ye moo dantaŋ samba naŋ, bari i naata naa sii i luwaa meŋ dadaa, luwaa meŋ i te moo samba noo la naŋ ka a deport naŋ Gambia bankoo kaŋ. So saayiŋ, wo karte fawoo bota a la, so saayiŋ, now, i lafita a dati la koteŋ fo i ye a dati faŋ, moo 20 naata, saayiŋ tukuŋ fanaŋ i fele, i maŋ paree ka respond ka kuwo la, jaamaanoolu ye moolu sika i naata i ye i dump airport ɲiŋ to, komeŋ ɲiŋ ye a yitandi ɲaameŋ ko i maŋ a kalamuta. I maŋ a loŋ jumaa le ye kayitoo dadaa i ye, i maŋ a loŋ i naata Gambia ɲaameŋ fo i futata airport ɲiŋ to. So ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ, something is unclear, meŋ Adama Barrow administration should come out and clear the air for the nation, puru to know that ka a loŋ what transpired. Dr. Tangara, Mr. Sonko, Interior Minister, Dr. Isatou Touray, the Vice President, President Adama Barrow faŋo kunneŋo, ka clear ke kuwolu la ko, ɲiŋ meŋ be, saakaama meŋ be ke kaŋ teŋ, na banku diŋolu la meŋ be siiriŋ German bankoo kaŋ, meŋ they are at risk for deportation. So ŋa a lamoyi, hani bii i la conversation la, the video credit is National Assembly, not my video, not my product, but just to go and analyze what is transpired in our country right now concerning Gambian migrants outside. So let's continue listening to the video from the committee and Vice President and Foreign Minister and the Interior Minister. To just clarify and find a path that will help us to act it out and let things happen. We will try to respond as quick as possible and make sure that we put up a clear line of action that needs to be done for us to be engaged constructively to help our people out there and also to fulfill our responsibility. Thank you. Thank you, Chair. Good morning, Excellency Vice President. Yeah. Excellency Vice President, Chair, honorable members of Parliament here present. I want to put myself in line with the Vice President's statement that, as far as we are concerned, we have not received any report regarding your visit. I'm aware of your visit, but we've not received any report. What we heard was a cooperation with EU and as a bloc, not Germany as a country. And this cooperation starts in 2017 between the government of the Gambia and the EU. There then, certain good practices were identified in the repatriation or return process. The number and magnitude at that time was never established as far as Gambia is concerned, that these are the number of Gambians in the diaspora or in Europe who had failed in their asylum applications. However, we as a team, there was a technical team established, comprised of all stakeholders in the country, who, after some consultation, agreed on certain procedures or modalities that EU and Gambia could consider in the repatriation process. And one of these modalities is Gambia to receive notification of information regarding the would-be returnees. This is to help the Gambia to prepare for reception, because we are trying to avoid excessive reception capacity. Two, Gambia also has to conduct some verifications on the would-be returnees to establish their nationality, knowing very well that some nationals has dubiously acquired Gambian documents and they file applications in the name of Gambia. And also for Gambia to provide emergency travel certificate to the would-be returnees to facilitate their return. And also EU, for our returnees, to establish that our returnees have exhausted all the legal means and they are definitely to be returned. One of the fifth agreement is that the modality on the integration of the returnees into our communities. And finally, to periodically or intermittently review those modalities. This is found in the good practice document that was signed in 2017 for the implementation. But at the time of signing that agreement, it was never established, it was not established that we have this number of Gambian would-be returnees in Europe. So the technical committee further met, and then, because of certain constraints, because then they were deporting people in small numbers, and this was never noticed. But when they started bringing large numbers of Gambians home, it's obvious that there will be public outcry. And then we advised the technical team to look at the good practice document and come up with the operational conclusion on it. In the operational conclusion, some areas were identified, and this includes the potential vulnerability and medical needs of the would-be return. And also whether the person that they are to be deported has any criminal records. This is just to know the type of person that the returnee is, and then be sure of his behavior. Because we have instances when returnees returned and then they had problems with their family members. One instance in Brikama, when the returnee killed the father. So we want to know their aggressiveness or other behaviors, so that at least we can, for public safety. And also evidence, again, evidence that they have exhausted all legal means. This information requested provisions were advanced as lack of this information impairs a proper integration process here. The good practice document provides, among other things, Yoo, m baadiŋolu, komeŋ m bota meŋ fo la nuŋ n na first analysis to, the minister meŋ marata bankoo kono kono kuwo la, aniŋ moolu la duŋ-ɲaa bankoo kaŋ, aniŋ moolu la finti-ɲaa bankoo kaŋ, wo le be clarificationoo ke kaŋ, i la bloc kambeŋo meŋ sotota i niŋ bankoolu teema, bankoolu meŋ diŋolu be siiriŋ i la bankoo kaŋ, ka a fo meŋ na migrantoolu meŋ ye i la bankoo bula illegally, i dunta German or Europe banku kulukuloo kaŋ as a bloc illegally. So, a ye meŋ fo, itolu la engagementoo i niŋ ɲiŋ moolu, a be wo le clarificationoo ke kaŋ komeŋ niŋ i naata murundiloo be ke la ɲaameŋ wo moolu la meŋ i ko i taata le fo i futata daaŋo to puru i la legal procedure la puru ka stay bankoo kaŋ, meŋ i ɲanta ka i sayindi, wolu i niŋ i la kacaa keta wo le ti, a sayimbaa koolaa, ka a je ko fanaŋ kuu jamaa le bi jee meŋ, ɲiŋ moolu mennu ɲanta ka naa, i la receptionoo niŋ i ye a moyi doroŋ, niŋ i naata i be taa la ɲaameŋ puru ka i mara ɲaameŋ bankoo kaŋ, wo be i samba la daameŋ to, wo be a fo la i taa daameŋ, bari i naata fo i taa airportoo to, naata kuulu procedure be ke kaŋ a ɲaama. So, wo bee kunta kacaalu kono le, ko fanaŋ kuu jamaa be jee, ɲiŋ mu kuu le ti, ɲiŋ moolu, Europeanoolu, janniŋ i be i sayindi la bankoo kaŋ komeŋ, i niŋ i ye kacaalu ke le, kacaalu meŋ be ko, i si a loŋ ko moo siifaalu le mu ɲinnu ti, fo i la behavior daajikoo ka maa ɲaameŋ, fo i aggressive ta le komeŋ, wo le mu saŋarta le, i si kuu ke noo meŋ, a si naa ke mantooroo ti saama. Niŋ i futata bankoo kaŋ, without knowing it, komeŋ moolu meŋ ye i sayindi naŋ, bari itolu be a loŋ na i be itolu la custody ɲiŋ kono, German bankoo kaŋ, itolu ye a loŋ ne how aggressive are they, komeŋ itolu be ɲaameŋ, i la behavior daajikoo maaɲaa, already i be wo loŋ na le, bari i tarata itolu le bulu. Wo ye wo bee kani i bulu le ko niŋ i naata kuwolu la, puru i si kalamutandiroo ke, wala wo informationoo, puru ka wo soto i bulu, janniŋ any deportationoo ɲiŋ be effect la. So, wo kamma la, wo bee keta muŋ ne kamma ti, a ko ɲiŋ keta concern ne ti, ko bari i ka moolu deport naŋ nuŋ to, meŋ fo as a result, Brikama kiliŋ keta jee le, m be le ŋa wo kalamuta, returning ɲiŋ, a faa maŋ a faa, m be le ŋa wo je broad daylight. So, kuu siifaalu puru ka wolu tanka, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ returning, i ka i la conduct ke kuwolu la, i ka conduct ke i la kuwolu la meŋ be ko to have a conclusion, niŋ i naata i la behavior la, aniŋ i la aggressiveness o la, janniŋ i be i samba la naŋ. Aniŋ fanaŋ, moreover, kuu jamaa be jee fo asylum seekers. Banku jamaa doolu be jee, komeŋ hani Gambia diŋolu ka a ke le. Itolu, i ka applicationoo ke asylumoo la, not regarding to their own country. A buka naa diŋ i faŋo la bankoo la, i ka a ke banku kotelu la. Puru doroŋ, in this type of case, komeŋ ɲiŋ case siifaalu, puru niŋ i be i murundi la, i la bankoo meŋ i maŋ paree ka muru jee, so that i si i samba banku doo kaŋ. Niŋ i maŋ naa chance soto, i si i murundi naŋ koteke German bankoo kaŋ or Europe bankoo kaŋ, because it's a game. Moolu ka gameoo play le. Bari niŋ i naata i futata Gambia bankoo kaŋ, Gambia la immigration ye a verify ko ɲiŋ meŋ ye a semba naŋ teŋ, a maŋ ke Gambia diŋo ti. Meŋ niŋ i naata, meŋ ye i escort, i niŋ i ɲanta ka muru. Wo le mu luwaa faŋo ti. Because niŋ Gambianolu maŋ i accept regarding to their nationalities through the application of asylum, meŋ i be a seek kaŋ wo bankoo meŋ ye i samba naŋ, meŋ be ko, in particular German, meŋ a be i murundi kaŋ naŋ. So, meŋ niŋ i naata, policeolu meŋ ye i escort naŋ, i niŋ i ɲanta ka muru, bari because wo ka happen many times, airportolu to daa wo daa. Moo wo moo meŋ te traveling kaŋ, wo siifaalu i ka beŋ a fee le, airportoo to, i ka a kalamuta le fanaŋ, hani paper ka a fintindi le, aniŋ commentatorolu teŋ, mennu ka diyaamu ɲiŋ kuwolu. So a ye wolu bee fo le, verification ɲanta ke la wolu bee to le puru ka a loŋ wo moo siifaalu, who are they and whether they are from Gambia or not. Interior Minister be miŋ clarification ke kaŋ committee ɲe, ko i niŋ moolu ye diyaamoo meŋ soto. Ko niŋ i ye a jiibee, as time goes on, waati tambita nuŋ, deportation o be keeriŋ ne, meŋ ka bo naŋ ɲiŋ maafaŋolu la. Niŋ i ye a jiibee, a maŋ ke large numbers ti, komi moo dantaŋ, moo fula, naani, luulu, i ka wolu le samba naŋ. So waatoo moolu maŋ naa kuwo kalamuta waatoo la, moolu la wuuroo maŋ siyaa kunna. Bari kabiriŋ i ye a dati ka moo jamaa samba naŋ, moo 20, a naata naa ke outrageous ti, a keta outcry ti moolu la, mennu be ko Gambia diŋolu mennu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, aniŋ Gambia banta la, niŋ i naata social media, newspaper to daa wo daa. Wo kamma la a naata naa ke concern ti, waatoo le mu, i ye a je ko, ɲiŋ moolu, komi niŋ i be i samba la naŋ, i ɲanta ka taa ka i inform amount o meŋ i lafita ka a samba naŋ, i ye a je le. So, bari niŋ i maŋ a fo i ye amount o meŋ bi naa, niŋ futoo keta airport to, reception dulaa komeŋ ka i jiyandi, maakaŋo ka naa jee le to. So, fo i ye preparation o ke wo la le. Duŋ niŋ i naata, kuwolu le be jee meŋ dedaa i ka a fo meŋ na modalities, komeŋ integration o la kuwo la, meŋ return le teŋ, moolu meŋ i be deport la, i be seŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ, fo i ye kuu kata itolu. Wolu be engage la meŋ to, i si naa a je ko i si integrate noo ka duŋ naŋ n na society kono koteke, society te naa problem o soto la, itolu te problem o soto la. Wo modalities, i ye wolu bee taa le, i ye wolu bee landi, a ka meŋ dante. So, ŋa continue, ŋa lamoyi a la diyaamu kaŋ ɲiŋ na minister ɲiŋ. EU to ensure coordination return operations from EU member states to avoid exceeding the receiving capability. To also have a suitable migration resource and response center where all returnees can be temporarily housed while being processed for reintegration. EU to support the Gambia government in establishing strategic communication on migration management. EU also to implement various projects in the Gambia with a view or intended to create job opportunities for Gambians as well as provide reintegration assistance to returnees, including forced return. EU to explore with its member states and international partners how to further improve Gambia's preparedness and capacity for disembarkation process of returnees at the airport. It is important to note that though EU has made tremendous efforts in implementing these obligations, there are still challenges, and the challenges are as follows that we encounter. Avoiding excessive reception capacity. One, excessive reception capacity, exceeding reception capacity. We realize that the number of repatriation, the number of returnees per repatriation in the recent past has tremendously increased. And also, in addition, no provision of pertinent information, particularly vulnerability and medical needs of the returnees, as well as criminal history, if any, were given to us. Sorry, Honorable Minister. Yes, you are referring to the Good Practices Act, the EU Good Practices Act. You know, but that is not the issue. The issue here is what is happening to the 25 Gambians that were forced deported to this country, and the second 25 Gambians who came after. Where are they, and what is happening to them, or what is being done for them? That is the question. Thank you. We know this committee has a problem with the EU Good Practices Act, but that's not the issue here. But the issue is, we want to know in practical terms, what is government doing right now? What has government done for the second of the 25 Gambians who were sent back, and the second 25 that were sent back? And what is the state of the other Gambians who are still in Germany pending to be deported? That if you can just dilate on that, that would be very helpful. Yes, they are all integrated. Yoo, m baadiŋolu, komeŋ Sidiya Jatta, what he is asking Honorable Minister of Interior, wo le ɲiŋ ti ko, the committee, the parliament, this committee responsible for these matters has no problem with EU protocols. Ko itolu maŋ any problem soto EU protocol as how they manage ɲiŋ deportation o ka ke ɲaameŋ. But the problem is, komeŋ i ye a mention ko first batch meŋ naata into large numbers, a keta moo 25 le ti, second batch moo 25, niŋ i ye a jiibee wo mu Gambia diŋ 15 le ti i ye meŋ deport naŋ into large numbers, meŋ ɲiŋ petty deportation meŋ ke kiliŋo ti two, three, four, five, wo is constantly, wo ka ke le waati wo waati, but into large numbers, wo siiɲaa fula a ye meŋ fo teŋ, wo batch foloo ɲiŋ mu 25 le ti, the second batch is 25, wo le mu 25, 25, wo ye wo le deport naŋ Gambia bankoo kaŋ. So saayiŋ, a lafita a loŋ na ko wolu la integration o komeŋ i dunta na moolu kono ɲaadii le, Gambia moolu kono, kabiriŋ i futata Gambia bankoo kaŋ, mansakundaa ye muŋ ne taa wolu la kuwo to, mansakundaa be muŋ ne ke kaŋ wolu la kuwo to. Bari i ko modality le be jee meŋ niŋ i naata ɲiŋ deportees la, komeŋ i ye meŋ repatriate naŋ bankoo kaŋ ko, i ka dookuwo le dii i la, wo ka doolu be jee i ka manankuŋo le dii i la, i ye business o ke, komeŋ meŋ be yitandiriŋ, komeŋ European Union na fund ɲiŋ, meŋ be dendiŋ migration o ɲiŋ na. Fo mansakundaa ka muŋ kuu le taa, ɲiŋ meŋ naata teŋ, ɲiŋ moo 15 le, m be ɲiŋ time o meŋ to santeŋ, wolu be engageriŋ muŋ kuu le kono na society kono, ɲiŋ meŋ ye i seyiŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. So, Sidiya ye a ɲininkaa wo le la. So, ŋa naa ali lamoyi a la diyaamoo la, minister ɲiŋ ka continue a be meŋ fo kaŋ. And they are with their respective families. With regards to the remaining, that was what I wanted to explain, because when we realized that they all are coming from Germany, because the agreement was on the respect of EU law. And EU, instead of distributing them, the number, they concentrated only on Germany. And for us, it's not even safe, because would-be returnees could, you know, group together and then be out in the street to at least go against whatever the conditions that they are put on. So that was the reason why we decided, we were advised by our technical team to put a moratorium on the deportation. And this is what happened exactly. And from the last 20, because instead of 20, last one is 20 instead of 25. Yes, because probably there must be change in circumstances of the other five. But it was 20. So when we placed in the moratorium on the deportation, that's where we are now, as of now. Okay. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, Madam Vice President, Honorable Chair of this committee. I'm happy that you intervened because we are not talking here about good practice document. The questions are very specific. When it comes to the first 25, That was a condition that was laid by the Germans to start supporting us. They came. The other 20 that came, we did not know how they came in, because the mission in Brussels, over in Germany, was not aware of it. We just heard it. I think I heard it from you here. So we did not know how they came into the country. And where they are, to be quite honest, as far as we are concerned, we do not know. And I'm also, maybe it's been a long time, that's why they do not remember. But that document that formed the basis of our discussion was based on your visit to Germany. And that was extensively shared with all the group. It's been a long time, maybe that's why they might have forgotten. And in fact, that's why I called Mbubu, who was part of the delegation to come, and Jakune, and they used to admit in the office of the vice president with all the stakeholders, all our discussions were based on that. But it's been a very, very long time. As far as the discussion on migration is concerned, you know, could group together and then be out in the street to at least go against whatever conditions that they are put on. So that was the reason why we decided, we were advised by our technical team to put a moratorium on the deportation. And this is what happened exactly. And from the last 20, because instead of 20, last one is 20 instead of 25. Yes, because probably there must be change in circumstances of the other five. But it was 20. So when we based in the moratorium on the deportation, that's where we are now as of now. Okay. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, Madam Vice. Mbaadiŋolu, komeŋ a la kumoo kumfaa daameŋ meŋ be ko Interior Minister, dayiloo meŋ ye a tinna i ye moratorium ke, komeŋ informationolu ka taa ɲaameŋ, kuwolu ka coordinationolu niŋ kuu kotaŋolu teŋ. So, i naata naa advice dii le i la technical, mennu ka kuwolu topatoo ministry bundaalu to teŋ, puru i si naa luwaa meŋ ka ɲiŋ kuu siifaalu londi ka wo dedaa, i ka a fo meŋ na moratorium, wo le keta kuwolu ti kabiriŋ ɲiŋ suulakuwolu mennu ye a fo teŋ, informationolu la karoo la, meŋ be deport la naŋ, i la medical status, ka taa kuu jamaa jamaa na meŋ be ko nationality, puru ka verificationo ke wo la, aniŋ fanaŋ a keta kuu le ti meŋ keta silaŋ ti ko deportationo ɲiŋ a buka bo naŋ Europe karoo bee la, a ka bo naŋ maafaŋ kiliŋ dammaa la, wo le keta Germany ti. Nduŋ agreemento meŋ Germany be dikiri a kaŋ, wo mu Europe bee la membership agreementolu le ti, bloc ɲiŋ. So, wo bee kamma la kuu jamaa le be jee meŋ naata naa ke factor ti puru ko i la technical teamolu taa ye advice puru i si ɲiŋ luwaa dedaa, wo luwaa ɲiŋ puru Germany kana naa moo deport naŋ ɲiŋ siifaa ɲaama. Deportationo buka baayi noo, because ɲiŋ niŋ migration kuwo, ɲiŋ mu migration kuwo le ti, deportation doolu be jee le meŋ niŋ migration kuwo maŋ taa ɲoo la, wolu i te wolu stop noo la. So, but puru ka ɲiŋ luwaa landi, luwaa meŋ ka balaŋ ka moo taa i la banku diŋo ka a bondi wanti bankoo ka a sayindi naa i la bankoo kaŋ, i ye wo luwaa impose, a ko up to date, wo le be keriŋ. Bari hani bii i ka moolu samba naŋ. Saayiŋ wo le mu daawo ti kuwo ɲiŋ to. Fo ɲiŋ saayiŋ i ka forcer maa le ke baŋ fo muŋ. So saayiŋ ŋa naa, Tangara fanaŋ be diyaamu kaŋ ne, a be meŋ fo kaŋ, ŋa naa lamoyi, wala n si naa wo fanaŋ analyze ali ye domandiŋ. President, Honorable Chair of this committee, I'm happy that you intervened because we are not talking here about good practice document. The questions are very specific. When it comes to the first 25, that was a condition that was laid by the Germans to start supporting us. They came. The other 20 that came, we did not know how they came in, because the mission in Brussels, over in Germany, was not aware of it. We just heard it. I think you were, I heard it from you here. So we do not know how they came into the country. And where they are, to be quite honest, as far as we are concerned, we do not know. And I'm also, maybe it's been a long time, that's why they do not remember. But that document that formed the basis of our discussion was based on your visit to Germany. And that was extensively shared with all the group. I have it. It's been a long time, maybe that's why they might have forgotten. And in fact, that's why I called Mboob, who was part of the delegation, to come, and Jafune, and they used to at the minute at the office of the vice president with all the stakeholders, all our discussions were based on that. But it's been a very, very long time. As far as the discussion on migration is concerned, we have to make a difference between the good practice document and the bilateral arrangement with Germany. And there we have to speak with one voice. I think that's very important. And that's why when the 20 came, to be quite honest, if we were speaking with one voice, we would all have been in the picture. But that did not happen. And to my surprise also, I saw that even an agreement was entered between Baden-Württemberg and the Ministry of Interior. I don't know whether you saw that. I have the document. I can take it. Who was the minister? Who? Who was the minister? You were the minister. Yeah, I have the, no, it was not signed by you. But I've seen that document. So the most important thing for us to resolve this issue is to be able to speak with one voice. That's very, very important. And Germany, even if they have our Gambians, they cannot deport them. There are international law and treaties that they have to respect. That's why they are negotiating with us. And we almost understand also that all this discussion is fueled by the movement of the populists in Europe, who want to make people believe that all their problems are coming from the migrants, which is not true at all. And they want to transfer some of their political problems here. And sometimes you will see them going, talking to the press, saying things just to please their electorates. We've just seen it recently. And sometimes we do not respond. But this is something, even in Germany, but the language that the Development Cooperation Ministry is speaking is completely different from the Ministry of Interior. And I think we are basically on the same line with the Ministry of Development Cooperation. As far as the good practice document is concerned, we've written to the European Union to invite them to have a discussion, to review it, because it's everything but not a good practice document. I think that was sent under duress, and that we need to look at it carefully. And they are open to it. And Germany, when they are coming, talking about deportation, it's not the EU, because they are all not speaking with one voice. Some have told us, sometimes, you remember when the former EU delegate was here, he will come and talk to us about deportation. But all the ambassadors will come and tell you that this is not the United States of Europe. And EU is not the one directing the foreign policy of the European Union. We are sovereign state, we have to take out it. If he's speaking, he's speaking on his behalf, not on behalf of member states. So that we have to be very careful. Germany, you have a huge number of Gambians there, and I think we need to re-engage them. But COVID came and no one could move around. We need to sit and discuss with them and find a solution. Because we cannot also continue to deny the fact that these are Gambians, we will not accept them. It's our duty to accept them. It's our responsibility to accept them. And they also, they have a responsibility also to support us, because when these people were going, they did not go as criminals. Some of them became criminals in Europe. So they should help us integrate them. And what they call criminals also, not all of them are criminals, because if you commit a traffic offense, they can classify you as criminal. That too, we have to be very careful. The hardcore criminals, they have to work with the Ministry of Interior, give them the necessary support. If we have the support, we are to welcome them, but we need to sit with them. But to be honest, the second batch that came, I don't know, 20, I heard about it here. I don't know how they came, who gave them the papers, because the embassy is not, that I, for certain, I know that the embassy did not give them a travel document. So we need to go to the bottom of that to know where did they get those travel documents to be able to come to the Gambia. Because Germany also does not have the right to take people, bundle them and put them on the plane and bring them here. That's all I have to say for the time being. Baadiŋolu, komi n bota meŋ fo la teŋ, ɲiŋ naata deportationoo la procedure la, a ka ke ɲaameŋ immigration la karoo la, aniŋ foreign office la karoo la. Ko Doctor Tangara, a bota kumakaŋo meŋ fo la teŋ, wo le be keriŋ, niŋ i be kuwo ke la, meŋ be ko ɲiŋ kuu siifaa, meŋ bee daa be a kuwo kono, i ka meŋ na stakeholders should speak on one voice. I ɲanta ka diyaamu kumakaŋ kiliŋo le la. I si naa a je ko misunderstanding si naa soto la jee to, misconception naa soto la jee to. I si consensus soto noo kuwolu kaŋ, wo lemu kambeŋo meŋ ɲanta ka muta Gambia bankoo kaŋ, aniŋ meŋ ɲanta ka muta German bankoo kaŋ in particular. But ate ko, ɲiŋ ye amount o meŋ fo, wo lemu c'est-à-dire ko 25, 25, i ye wo taa le, i ye wo kumakaŋo bayi le ko, anyway, a si ke noo report o ye wo le yitandi, bari the second batch meŋ i ko 25 naata, 20 le naata, maybe a si ke noo kuwolu le falinta return la kuwo to, wo bee ka soto le, bari comme listoo meŋ daata, i ye meŋ fo wo lemu moo 25 ti. Bari niŋ i ye a jiibee kuwolu la karoo la, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ niŋ i ye a jiibee. So, ŋa continue. N be meŋ analyse kaŋ, wo lemu Tangara la kumakaŋo ti, wo lemu moo 20 meŋ damanta naa la, komeŋ instead 25, moo 20 ne mu. Ko, a ye meŋ fo, i te moolu taa la noo doroŋ, i ye i jurumi ɲoo kaŋ, i ye i sayindi wandi bankoo kaŋ. Bari a ye kuma kiliŋ fo, wo ye nte jaakali baake ko, ɲiŋ 20 meŋ labanta ka naa Gambia bankoo, komi n bota a fo la ɲaameŋ, they were not aware of it. I maŋ a kalamuta. Meŋ be ko ministry bundaa meŋ marata bantala kuwolu la i niŋ Gambia teema, bari ambassador o, consular o, anything, wolu bee be Ministry of Foreign Affairs aniŋ Gambians abroad. Itolu le be maraliŋ wolu kuwolu la. So, niŋ i naata naa Gambia diŋolu taa, i ye travel ndi naŋ ka bo naŋ wandi bankoo kaŋ, saabu feŋ meŋ be ko deportee le teŋ. I ye travel documentoo bo mintoo, jumaa le ye wo travel documentoo issue i ye? Saayiŋ niŋ ministry bundaa fuloo bee loota ko i maŋ a kalamuta, duŋ ate ko embassy meŋ be maraliŋ ɲiŋ dinkiraa la, meŋ be ko i be meŋ na jurisdiction o koto, maraloo koto, wo lemu Brussels ti, embassy meŋ be Brussels, wo le marata German la. So niŋ ɲiŋ saatewo moolu naata naa ɲiŋ deportation o ke, daameŋ ko, meŋ the large number of Gambian migrants institute, the base, they are resident in Baden-Württemberg. Baden-Württemberg, i be wo le to, wo saatewo ɲiŋ. Wo saatewo moolu, they are not friendly, i niŋ foreigner maŋ friendly right now, because politician jamaa be jee, wolu ka banku diŋolu, wo maafaŋo moolu kuŋo ɲimi muŋ ne la doroŋ. Komi Doctor Tangara bota meŋ fo la teŋ ko, ɲiŋ moolu mennu be i la wo maafaŋo la teŋ, i la wo saatewolu to, criminalolu le mu ti. Hani i ye kuuriŋ ke, itolu ka ite term le as a criminal, komeŋ Europe, dulaa jamaa be jee, sako fatafiŋo, luntaŋo, meŋ kayiti te a bulu, wo harassment o, ka wo le taa waati waati, they mutated in them. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, a ko they have to be very careful, i ɲanta hakiloo tu la, meŋ ka ɲiŋ sayindiroo ke naŋ, i ka kaŋ doolu laa moolu la le, because niŋ i naata tooɲaa, ŋa tooɲaa fo, kambeŋo be keeriŋ ne, kambeŋo meŋ i si moo sayindi noo a la bankoo kaŋ ne, bari wo be ke la muŋ ne ti, ɲiŋ karafuloo bee le ɲanta ka soŋ a la, because muŋ ne verification le ɲanta ke la. The individuals meŋ ali be i sayindi la, i ɲanta ka a loŋ, who are they? I te ɲapi la doroŋ, i ye moolu kafu ɲooma, i ko ka i samba banku kote kaŋ. Ka a fo agreement o be ali teema, n si moolu sayindi noo le, n maŋ lafi meŋ na bankoo kaŋ. The things doesn't work like that. No, I mean, for that's the international protocol, niŋ i naata migration la karoo la. If you are exhausted for any legal documents puru i te si i la residence soto noo, permanent residence soto noo bankoo kaŋ ɲaameŋ, the country in particular, daameŋ you are residing, they don't want you anymore, yes, but they have to produce proofs. Komeŋ ite, you are exhausted, you have been exhausted for any further assessment, meŋ through your residency. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Tangara ye meŋ fo, wo le mu kuwo ti. As a foreign minister, ali dookuwo la ne. But the problem is the three bodies, Foreign Ministry, Interior, and Vice President, there is miscommunication. They don't communicate on this matter. But they communicate, the president's office was involved through ka taa meŋ to National Assembly. And Tangara also was aware of it, but this woman, Vice President, a ko ate maŋ a kalamuta. Donc, ate faŋo travel ta nuŋ ne ka taa wo baadiŋolu back, ka taa ɲiŋ kuwo kacaa jee aniŋ their counterparts there in Germany. You see? So saayiŋ niŋ kuu meŋ bee diyaamuta wo to, ŋa a loŋ ko kuu wo kuu keta, anything, any documentation wo keta jee to, wo bee a ɲanta access o soto la wo documentation olu to le. Even though a maŋ ke minister ti meŋ marata ɲiŋ migration kuwo la, bari she is vice president. So, wo le ye a tinna Tangara ko, i bee ɲanta ka diyaamu kaŋ kiliŋo la ɲiŋ kuwo la, i si naa a je ko, i si kuu soto noo jee meŋ a te naa ke la tooroo ti, because niŋ kambeŋo maŋ soto, niŋ i ye a je ɲiŋ moo wo moo i be i samba la, i naa i fayi Gambia bankoo kaŋ, i maŋ moo inform, i maŋ moo wo moo inform, muŋ ne ye wo saabu, komeŋ i kumata le doroŋ, ɲinnu maŋ coordinate. I ye a je le, i buka communicate. I ye i bulandi naŋ plane o, i naata i ye i dump baŋ ɲiŋ na airport to, i move ta i taata. And Gambia la immigration fanaŋ naata naa ka i taa first place. You see? Wolu ɲanta a je la le ko janniŋ plane o be muru la, wo moolu mennu ye i samba naŋ ka verify ko they have a proper document. And hani i maŋ naa document faŋo la, but you can examine somebody. I ye a je le, meŋ through language, through verbal communication, ka a loŋ ko a la origin. Because Gambia, sako place like Gambia, ntolu ŋa ɲoo loŋ baake le, niŋ moo diyaamuta, niŋ i ko a ye i bota daameŋ, fo i ye a ɲininkaa some people la meŋ a ɲanta ka i loŋ, sako moo meŋ taata fo a ye sanji 15, 6 soto, a bota Gambia bankoo kaŋ, wo travel ta, niŋ i ye wo ɲininkaa, a bota maafaŋo meŋ na, fo a ye moolu loŋ wo to, meŋ sako the particular saatewo meŋ ka a bota jee. So, wo bee be a yitandi la le ko, wo si wo maarii identify noo le. That procedure can be done by the immigration officers. M baadiŋolu, video ɲiŋ jamfata le, komeŋ m be meŋ diyaamu kaŋ doroŋ a bee mu ɲiŋ ne ti a taata naata, committee ɲiŋ, what they were concerned, puru ɲinnu i si naa ɲiŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la ɲiŋ ministry bundaa saboo la puru i si any clarification ke ɲiŋ deportation o meŋ be keeriŋ Gambia diŋolu ka bo naŋ Germany, because Europe kata kote buka ɲiŋ ke, Germanolu fanaŋ a bente ɲiŋ baadiŋ wolu le ka ɲiŋ maaɲaa ke. Donc, hani doolu be Europe jaŋ, bee ŋa a loŋ ne ko those areas wolu anti-migrantolu le mu ti, i maŋ lafi migrantolu la i la maafaŋo. So, m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kuwo ti, ali abaraka, m bi naa ɲaato domandiŋ video too meŋ to jee, wuraaroo la wo saamaŋ ɲolu to, n si naa wo fanaŋ analyze ali ye.